מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף ע"ד עמוד ב'. לאמיר הייבן דף ע"ד עמוד א', גאנץ אונטן ביי די צוויי פינטלעך די לעצטע צוויי שורות. אין די משנה איז געשטאנען וכל הטמאים, אז א מענטש וואס איז טמא, קיין תרומה טאר ער נישט עסן. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, מנא הני מילי, לאמיר נאר בעסער פארשטיין, ווי ווייס איך די הלכה? אז דו קוקסט אריין אין תורה און דו זוכסט א מענטש וואס איז טמא טאר נישט עסן תרומה, שטיין קלאר שטייט עס נישט. און פון דעם פרעגט די גמרא מנא הני מילי, פון ווי ווייס איך דאס? איז אמר רבי יוחנן משום רבי ישמעאל, אמר קרא, די תורה זאגט אונז אזוי, איש איש מזרע אהרן והוא צרוע או זב. די תורה רעדט דארט און זאגט זאלסטו וויסן, א טמא'נער מענטש, בקדשים לא יאכל, יעצט מען רעדט פון א צרוע, א מענטש וואס האט צרעת, א מענטש וואס איז א זב, אונז האבן שוין געזאגט איש איש, לייג צו נאך א ערל אויכעט. אבער די ווערטער וואס די תורה נוצט איז, מזרע אהרן. מזרע אהרן מיינט צו זאגן, ס'איז עפעס א זאך וואס נאר די זרע אהרן האבן access צו דעם. און פאר דעם זאגט די גמרא, איזה הוא דבר, וועלכע זאך איז, ששווה בזרעו של אהרן, וועלכע זאך איז, אז נישט קיין חילוק צו ביסט א זכר צו ביסט א נקבה, ווי לאנג דו ביסט איינער פון די זרע אהרן איז דאס א זאך וואס דו קענסט האבן, און אויף דעם זאגט דיר די תורה זאלסטו וויסן, אבער אין א מצב פון טומאה, אין א מצב פון צרעת, אין א מצב פון זב, דעמאלס בקדשים לא יאכל. איז הוי אומר זו תרומה, ענליך צו זאגן זייער פשוט, רעדט די תורה אוודאי פון תרומה. ווייל אויב ווילסטו רעדן פון קדשי קדשים, קדשי קדשים איז א זאך וואס נאר זכרים מעגן עסן, נקבות קענען נישט. so ווען די תורה זאגט מיר זרע אהרן, זאגט די תורה איך רעד דא פון א זאך וואס יעדער איינער קען עס האבן. און די איינציגסטע זאך וואס איך קען יעצט אויפקומען מיט, וואס יעדער איינער קען האבן, איז תרומה, און אויף דעם זאגט מיר די תורה, בקדשים לא יאכל, אין א מצב פון טומאה מעגסטו דאס נישט עסן. זע איך קלאר די תורה זאגט מיר, א מענטש וואס איז טמא קען נישט עסן קיין תרומה. און אויף דעם קלערט די גמרא, ואימא בחזה ושוק. אז דו זאגסט מיר מ'רעדט דא פון א זאך וואס סיי זכרים סיי נקבות קענען עסן, און דו ביסט אויפגעקומען מיט תרומה, איך קען דיר ברענגען נאך א זאך, די מתנות כהונה, חזה ושוק, באקומט פון א שלמים, ס'גייט אריבער צום כהן, יעצט ווער קען עס עסן ביי די כהן? נישט קיין חילוק, סיי זכרים סיי נקבות. איז אפשר ווען די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן, okay דו ביסט טמא מעגסטו דאס נישט עסן, רעד איך נישט פון תרומה, נאר איך רעד פון חזה ושוק. אויף דעם זאגט די גמרא ניין דאס קען נישט זיין ווייל אינה בחוזרת. מיר ווייסן דאך א בת כהן, זי האט חתונה געהאט צו א ישראל, יעצט וויל זי צוריק קומען ווייל איר מאן איז געשטארבן, צו די מאן האט זי גע'גט, וויל זי צוריק גיין צו איר טאטן שטוב און דארטן עסן תרומה, האט מען שוין געזאגט ס'ווענדט זיך, האט זי קינדער, קען זי נישט צוריק קומען, דאס הייסט זי מעג מער נישט עסן תרומה, אויב זי האט נישט געהאט קיין קינדער מיטן ישראל, דעמאלטס אוודאי קומט זי צוריק צום טאטן שטוב און דארטן קען זי עסן תרומה. און אויף דעם זאגט די גמרא, אבער זאלסטו וויסן, ווען זי קומט צוריק צו איר טאטנ'ס שטוב, ווייל זי האט נישט געהאט קיין קינדער, תרומה תקזי מעג זי עסן, אבער חזה ושוק מעג זי נישט עסן, און באמת אונז האבן דאס שוין געלערנט. און אויב אזוי קומט אויס ווייטער, ווען די תורה זאגט מיר מזרע אהרן, זאגט מיר תורה זאלסטו וויסן, דאס איז א זאך וואס יעדער זרע אהרן קען עסן, סיי זכרים סיי נקבות, און לכאורה אין יעדע מצב. אבער דא האסטו א פרוי וואס זי קען נישט עסן, זי קען נישט עסן חזה ושוק. און אויב אזוי קומט דאך אויס, דאס קען נישט מיינען די תורה. איז ווען די תורה זאגט מיר זאלסט וויסן איך האב דא א זאך וואס יעדער איינער קען עסן, מוז דאס זיין תרומה, וואס תרומה קען יעדער איינער עסן. און פון דעם זאגט די גמרא, ניין, אינה בחוזרת, חזה ושוק קען עס נישט מיינען וועגן זי נישט, ווען זי קומט צוריק קען זי דאס נישט עסן. פרעגט די גמרא איין מינוט, תרומה נמי אינה בחללה, תרומה איז אויך נישט א זאך וואס יעדער איינער קען עסן. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין זאלסטו וויסן, חללה לאו זרעא דאהרן היא, א חללה דאס הייסט נישט קיין זרע של אהרן, און פאר דעם זאג איך דיר, די איינציגסטע זאך וואס יעדער איינער איז ביכולת צו עסן, דאס הייסט אפילו טאקע עס איז דא אמאל א נקבה וואס זי קען נישט עסן תרומה ווען זי האט קינדער, ביסט גערעכט אבער, אבער באמת די מציאות פון א פרוי אדער א מאן זאל קענען עסן תרומה איז אין יעדע מצב, נאר גראדע פארשטייט זיך ווען זי האט דא עפעס געטון ווייל זי האט חתונה געהאט מיט א ישראל און יעצט געהאט קינדער, פאלט זי מער נישט אריין אין די category, איז אויף פארשטייט זיך ווערט זי פסול. אבער ס'איז דא א פרוי וואס איז אין איר מצב וואס זי קען יא עסן תרומה ווען זי האט נישט געהאט קיין קינדער. און ממילא ווען די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן זרע אהרן, זוך איך א זאך וואס סיי זכרים סיי נקבות קענען דאס עסן. און די איינציגע זאך וואס איך קען אויפקומען איז תרומה. און אויף דעם זאגט די תורה זאלסטו וויסן אז דו ביסט אין א מצב פון טומאה, תרומה קענסטו נישט עסן, און פאר דעם ווייס איך יעצט די תשובה צו די שאלה פון ווי ווייס איך אז תרומה קען איך נישט עסן ווען איך בין טמא, דא האט מען יעצט געהאט דעם פסוק. און אויף דעם קלערט די גמרא, ומימאי דהאי עד אשר יטהר עד דאיכא הערב שמש, אימא עד דמייתי כפרה. הייסט די גמרא פרעגט אזוי, אונז האבן דאך שוין געלערנט אויפן פריערדיגע עמוד, ווען ס'קומט צו גיין עסן תרומה, איך בין געווען טמא איך קען נישט עסן תרומה. יעצט אבער איך בין געווען אין מקווה, כ'האב געהאט הערב שמש, אה, יעצט הערב שמש איז אדורך, אויף איינמאל יעצט קען איך גיין עסן תרומה. יעצט מיר ווייסן אז באמת ס'איז דא א סארט, ס'איז דא געוויסע סארטן פון טומאות. ס'איז דא א מענטש וואס ווערט טמא, לאמיר זאגן צוגערירט א שרץ, ער גייט אין מקווה, ווארט אויף הערב שמש, און יעצט איז ער טהור. ס'איז דא אבער א מענטש וואס איז טמא, און חוץ דעם וואס ער דארף גיין אין מקווה, חוץ דעם וואס ער דארף האבן הערב שמש, איז דא נאך עפעס א זאך דערנאך וואס ער מוז מסדר זיין, גיין ברענגען קרבנות. ווי למשל א זב, א זבה, מצורע, יולדת, זב זבה ווייסט מען אויך צו מחלק זיין, האט זי געזען שתי ראיות, האט ער געזען נאר דריי ראיות, ביי שתי ראיות דארף מען נישט ברענגען קיין קרבנות, ביי דריי ראיות דארף מען יא גיין ברענגען קרבנות. די זעלבע מיט צורע, צורע איז דא אזא זאך ווי א מוזגה, דאס הייסט איך בין נישט זיכער האט ער יא צרעת האט ער נישט צרעת איך שפאר אים איין, איך שפאר אים נאכמאל איין, אויב שפעטער זעה איך נע, דאס איז נישט קיין סארט צרעת וואס איז טמא, דארף זיך צוריק מטהר זיין, אבער אנע קרבנות. אויב איז א מוחלט, דאס הייסט כ'ווייס קלאר יא דו האסט געהאט צרעת, דאס איז א סארט צרעת וואס איז טמא, איז חוץ דעם וואס ער דארף זיך שפעטער גיין מטהר זיין, דארף נאכנישט ברענגען קרבנות אויכעט. און פאר דעם פרעגט די גמרא, מיר ווייסן יעצט, און דו זאגסט מיר אזא שטיקל כלל, און דאס האבן מיר שוין געלערנט אויפן פריערדיגע עמוד, אז ווען א מענטש איז געווען טמא, דו ביסט געווען אין מקווה, האסט געהאט הערב שמש, יעצט קענסטו גיין עסן תרומה. אפילו ווען מארגן עסטו מוזן ברענגען קרבנות, דאס הייסט דו האסט א אנדערע סארט level פון טומאה, וואס פארלאנגט אז מארגן זאלסטו ברענגען קרבנות, נאך אלץ ס'מאכט נישט אויס, אין די יעצטיגע מצב, דו האסט געהאט דיין מקווה, האסט געהאט הערב שמש, תרומה קענסטו יעצט גלייך עסן. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, ווי ווייסטו דאס? און פאר דעם פרעג איך דיר, וממאי, דאס וואס שטייט דא אין פסוק, און דו זאגסט די פסוק רעדט דא פון תרומה, און די תורה זאגט אונז, ביז ווען בין איך טמא, עד אשר יטהר, ביז ווען איך בין טהור, און עס האבן געלערנט אויפן פריערדיגע עמוד, טהור ביסטו נאך הערב שמש, און אויף דעם פרעגט די גמרא, וממאי דהאי עד אשר יטהר, עד דאיכא הערב שמש, ווער זאגט דיך די מינוט ס'איז אריבערגעגאנגען הערב שמש, ביסט יעצט מסודר און דו מעגסט טאקע אנהייבן צו עסן תרומה, אימא, אפשר זאל איך דיר זאגן עד דמייתי כפרה, אין א פאל וואס דו דארפסט נאך ברענגען קרבנות, ווארט ביז צומארגנס, ברענג דיינע קרבנות, און ערשט נאכן ברענגען קרבנות, ערשט דעמאלטס מעגסטו עסן תרומה. אויף דעם זאגט די גמרא ניין. לא סלקא דעתך. ניין. זאלסטו וויסן ניין, ס'פאסט נישט אזוי. פארוואס? ווייל דתנא דבי רבי ישמעאל. ווייל דו ווילסט פארשטיין ווי וועם דער פסוק גייט. דער פסוק האט מען פארשטאנען אזוי ווי רבי ישמעאל האט עס געלערנט. דאס הייסט אזוי. דער פסוק דערמאנט אונז טאקע דא והוא צרוע או זב. און אויף דעם האט ער מסביר געווען, מען רעדט דא בזב בעל שתי ראיות. מען רעדט דא פון א זב וואס האט נאר געהאט צוויי ראיות. אדער במצורע מוסגר, ער איז א מצורע מוסגר געווען, וואס סיי טאמער האט נאר געזען שתי ראיות, אדער סיי געווען א מוסגר, קיין קרבנות צו מארגנס ברענגט ער נישט. און פון דעם רעדט דא די פסוק הכתוב מדבר, און פון ווי ווייס איך? ווער זאגט? ווייל די תורה זאגט דאך נישט וואס פאר סארט זב מען רעדט דא, תורה זאגט נישט וואס פאר סארט מצורע מען רעדט דא, תירוץ איז די פסוק איז עס יא מגלה, ווייל דומיא דטמא נפש, ווייל קוק אביסל ווייטער אין דעם פסוק, די פסוק רעדט דאך פון א טמא נפש, און מה טמא נפש, אזוי ווי איינער וואס איז טמא לנפש, דלאו בר כפרה הוא, ברענגט ער נישט קיין קרבנות מארגנס, איז הני נמי לאו בני כפרה נינהו, איז דער אויך זאלסטו וויסן, זאגט מיר די תורה ניין ניין ניין, איך רעד דא פון אזעלכע וואס האב בכלל נישט קיין קרבנות. אין אנדערע ווערטער, אזוי ווי דער זב, אזוי ווי דער מצורע וואס האט נישט קיין קרבנות, זאגט דיר די תורה, אוודאי, האסט דיך מטהר געווען, ביסט געווען אין מקווה, האסט געהאט הערב שמש, יא, יעצט ביינאכט קענסטו עסן. און פאר דעם זאגט אפילו ווען דו ביסט א אנדערע סארט טמא, דו ביסט איינער וואס האט א העכערע מדריגה טומאה, דו דארפסט נאך ברענגען קרבנות מארגן, ווען ס'קומט צו תרומה, ס'איז דומיא וואס שטייט דא אינעם פסוק, אזוי ווי דא אין די פסוק רעד איך פון אזעלכע וואס האבן נישט קיין קרבנות, און פארשטייט זיך אז זיי האבן נישט קיין קרבנות, די מינוט ס'איז הערב שמש מעגן זיי עסן תרומה, אזוי אויך יעדער איינער, נישט קיין חילוק וועלכע סארט מצב, וועלכע level טומאה דו האסט געהאט אויף דיך, די מינוט דו האסט געהאט דיין מקווה, ס'איז אריבערגעגאנגען הערב שמש, יעצט וועסטו מעגן עסן תרומה. און אויף דעם פרעגט די גמרא, ווער זאגט, ואימא הני מילי דלאו בר כפרה, אפשר טאקע דער פסוק, און ווי דו האסט מסביר געווען דער פסוק רעדט טאקע נאר פון אזעלכע וואס דארפן נישט ברענגען קיין קרבנות, און טאקע דווקא ביי זיי זאג איך דיר זאלסטו וויסן, ס'איז אדורכגעגאנגען הערב שמש, יעצט מעגסטו טאקע עסן תרומה, אבל דבר כפרה עד דמייתי כפרה, אבער אפשר אין אמת איז, ווען א מענטש האט א העכערע level פון טומאה, אפשר דארף ער טאקע יא ווארטן אויף די קרבנות, זיי מקריב צו מארגן די קרבנות און שפעטער וועסטו קענען גיין עסן תרומה. דאס הייסט לאמיר עס קלאר מאכן ווי מיר שטייען אדערווייל. מיר ווייסן אז איינער וואס איז טמא, קיין תרומה טארסט נישט עסן. okay, דאס האבן מיר יעצט established. ביז ווען? האבן מיר געזאגט ס'מאכט נישט אויס וועלכע סארט level טומאה דו האסט, די מינוט וואס דו האסט געהאט דיין מקווה און געווארט אויף הערב שמש, ס'איז יעצט געווארן טונקל, יעצט מעגסטו אנהייבן צו עסן תרומה. איי איך בין איינער וואס מארגן דארף ברענגען קרבנות? פארגעס די קרבנות, מיט תרומה מאכט עס נישט קיין שום פראבלעם, יא דו מעגסט יעצט ביינאכט מעגסטו אנהייבן צו עסן תרומה. און הא ראיה זעהסט דאך דא פונעם פסוק. אבער אויף דעם קלערט די גמרא איין מינוט, דער פסוק רעדט דאך טאקע פון נאר אזעלכע וואס זענען נאר אויף א מיטלערע level טמא לאמיר עס רופן, פון די וואס נאך הערב שמש זענען זיי באמת טהור, זיי האבן נישט קיין קרבנות מארגן, און אפשר דארף איך מחלק זיין. אויב האסטו א level טומאה אויף דיך וואס פארלאנגט נאר הערב שמש, איז ווארט ביז הערב שמש און דעמאלטס וועסטו קענען עסן תרומה. אויב ביסטו אבער א טומאה וואס פארלאנגט אויך קרבנות, אפשר טאקע דארף איך ווארטן אויף מארגן, איך וועל מקריב זיין די קרבנות, און ערשט דערנאך וועל איך קענען עסן תרומה. דאס איז מיין ערשטע שאלה צו דיר. ותו, לאמיר דיר פרעגן נאך עפעס. הא דתנן, אונז האבן געלערנט אין א משנה, די משנה זאגט אונז אזוי. די משנה רעדט פון א מצורע מוחלט. די מצורע וואס איז א מוחלט, ס'הייסט איך ווייס קלאר ער איז א מצורע, איך ווייס קלאר ער האט געהאט צרעת, יעצט קומט ער זיך מטהר זיין. איז א חלק פון זיין גאנצע process פון זיך מטהר זיין איז פארשטייט זיך די מקווה, הערב שמש, קרבנות. אויף דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן, דו מענטש וואס ביסט טמא אויף אזוי ווייט אז דו דארפסט אויכעט ברענגען קרבנות, טבל, דו ביסט יעצט געווען אין מקווה, ועלה און ער קומט ארויס פון די מקווה, אוכל במעשר, אה, דו ביסט שוין האלבוועגס טהור, דו מעגסט שוין יעצט גלייך עסן מעשר שני. הערב שמש? ניין ניין דארפסט נישט ווארטן, ס'גוט יעצט נאכמיטאג נאך דיין מקווה גלייך קומסטו ארויס מיט די נאסע פיאות, גלייך קענסטו גיין עסן מעשר שני. הערב שמשו? אויב איז יעצט שוין אדורכגעגאנגען הערב שמש אויכעט, אוכל בתרומה, יעצט ביסטו נאך מער געווארן טהור זאלסטו וויסן יעצט מעגסט שוין עסן תרומה אויכעט. הביא כפרתו, ווען דו האסט שוין געברענגט דיין קרבנות, יעצט ביסט שוין אינגאנצן טהור, אוכל בקדשים זאלסטו וויסן אפילו בקדשים מעגסטו יעצט אויכעט עסן. דאס הייסט כאילו ס'איז דא דריי levels דא, די מקווה, הערב שמש, און שפעטער די קרבנות אויכעט. און אויף דעם וויל איך פארשטיין מנלן, ווי נעם איך די גאנצע געדאנק, פארשידענע levels פון ווי נעם איך דאס? איז אמר רבא אמר רב חסדא, תלתא קראי כתיב. תירוץ איז זייער פשוט, ס'איז דא דריי פארשידענע פסוקים. און דער פסוק זאגט אזוי, כתיב אין פסוק שטייט, ולא יאכל מן הקדשים, כי אם רחץ בשרו במים. זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, עפעס א געוויסע זאך טארסטו נישט עסן, כי אם רחץ בשרו במים. קען איך מדייק זיין, הא רחץ, אבער טאמער האסט טאקע געוואשן, ביסט געווען אין מקווה, דעמאלטס אוודאי טהור, דו ביסט מסודר, דו ביסט טהור. איין פסוק. וכתיב, איך האב א צווייטע פסוק וואס די פסוק זאגט אונז, ובא השמש וטהר ואחר יאכל מן הקדשים. ווארט אויף הערב שמש. איך פארשטיי ביסט געווען אין מקווה, ניין דאס איז נישט גענוג. דארפסט האבן ובא השמש, און ערשט דעמאלס וטהר. וכתיב, און א דריטע פסוק זאגט אונז, וכיפר עליה הכהן וטהרה. דו דארפסט האבן דיין כפרה דורך דעם וואס דער כהן איז מכפר פאר דיך, דורך דעם וואס דער כהן ברענגט דיינע קרבנות, און ערשט שפעטער זאלסטו וויסן וטהרה דעמאלס ביסטו טהור. און אויף דעם פארשטיי איך נישט, איך האב דא דריי פסוקים, וואס לכאורה די דריי פסוקים שטימען נישט איינער מיטן צווייטן. איינמאל זאגסטו מיר הערב שמש איז גענוג, איינמאל זאגסטו א טבילה איז גענוג, איינמאל זאגסטו איך דארף האבן די קרבנות גאר, וואס טוט זיך דא? און אויף דעם זאגט די גמרא לאמיר דאס מסדר זיין. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, כאן למעשר. די ערשטע פסוק וואס אונז האמיר געהאט געברענגט כי אם רחץ בשרו במים דאס אליינס איז מיר גענוג, דארטן רעדט מען פון מעשר שני. זאלסטו וויסן לגבי מעשר שני, ביסט געווען אין מקווה, גלייך נאכדעם קענסטו גיין עסן דיין מעשר שני. די צווייטע פסוק וואס אונז האמיר געברענגט, ובא השמש וטהר, איך דארף האבן הערב שמש, אה דאס רעדט זיך לגבי תרומה. כאן לקדשים, די דריטע פסוק וואס זאגט אונז ניין וכיפר עליה הכהן, ער דארף actually ברענגען די קרבנות, דא רעדט מען יעצט פון קדשים, כדי צו קענען עסן קדשים דארף ער גיין מקריב זיין די קרבנות און ערשט שפעטער עסטו קענען עסן דיין קרבן, דיין קדשים. נאר אויף דעם זאגט די גמרא okay, דאס הייסט דו האסט גענומען דריי פסוקים וואס לכאורה די דריי פסוקים האבן זיך סותר געווען איינער מיטן צווייטן, און האסט מסדר געווען יעדע פסוק רעדט זיך אויף א צווייטע scenario. און אויף דעם וויל איך דיר פרעגן איין מינוט. ואיפוך אנא, לכאורה קען מען דא אביסל אויסדרייען, און פאר זיי מיר מסביר אביסל בעסער וואס טוט זיך דא. דאס הייסט דו האסט מיר געזאגט אזוי, פאר מעשר שני איז גענוג נאר א טבילה, פאר תרומה, ניין פאר דעם דארף איך שוין האבן הערב שמש אויכעט. ווער זאגט? ווער זאגט אז תרומה איז מער חמור'דיג ווי מעשר שני? פאר דעם פרעג איך דיר ואיפוך אנא, אפשר מעשר שני דארף איך האבן הערב שמש, פאר תרומה גענוג נאר א טבילה. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין, מסתברא תרומה עדיפא, כ'וועל דיר מסביר זיין אז תרומה איז מער חשוב, ס'איז מער חמור, און פאר דעם זאג איך דיר דווקא ביי תרומה דארף איך האבן הערב שמש. ווי זעה איך ס'האט עפעס א חמירות צו זיך? שכן מחפש. דאס ווייסט מען דאך דאס איז שוין די סימנים, ווייסט מען אז ס'דא מיתה בידי שמים אויף דעם, ס'דא אויף דעם א חומש וואס מ'דארף צוצאלן וואס געגעסן בשוגג, מ'קען עס נישט פודה זיין, א זר איז אסור בו, דאס הייסט ס'האט געוויסע חומרות מער ווי מעשר שני, און פאר דעם זאג איך דיר אז ביי איינס ווייסטו מ'גייט נאר האבן א טבילה דאס איז גענוג, ביי די אנדערע זאג איך דיר ניין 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 דארפסט האבן הערב שמש אויכעט, איז אוודאי תרומה וואס איז מער חשוב, די אלע חומרות האט עס צו זיך, איז מער מסתבר צו זאגן אז תרומה. ווארט ביז הערב שמש, פאר מעשר שני וואס איז מער לייכט, דאס איז גענוג נאר א מקווה. אויף דעם פרעגט די גמרא ניין אדרבה, מעשר עדיפא, אפשר זאל איך דיר זאגן מעשר שני איז חשוב'ער, האט מער חומרות אין זיך, שכן, ווייטער א סימן, ה' ד' ס' ט' ב', וואס מיינט עס, ווי רש"י איז מסביר, אז הבאה, מען דארף עס ארויפברענגען קיין ירושלים, צווייטע זאך אז ס'איז דא וידוי מעשרות, נישטא אזא מושג ביי תרומה, אונן איז אסור, נאך א זאך וואס איז אנדערשט, אזוי אויכעט לגבי טומאה, לגבי ביאה, דאס הייסט ווייטער איז דא געוויסע חומרות וואס מעשר שני האט מער ווי תרומה, און אויב אזוי קען איך דיר אפשר זאגן, ווען די תורה זאגט מיר פאר איינס א טבילה גענוג, און פאר די אנדערע זאג איך דיר ניין דארפסטו האבן הערב שמש, אפשר איז מער מסתבר צו זאגן מעשר שני דארף האבן די הערב שמש. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין זאלסטו וויסן אפילו הכי מיתה עדיפא, זאלסטו וויסן ביי תרומה ס'איז מער חשוב, ס'איז מער חמור'דיג, ווייל דו זעסט דארטן איז דא מיתה בידי שמים, מה שאין כן ביי מעשר, דארטן איז נאר דא מלקות, און פאר דעם אז דו קומסט מיר זאגן וועלכע איז מער חמור'דיג, וועל איך דיר זאגן תרומה וואס האט מיתה אין זיך, מה שאין כן מעשר שני וואס איז נאר מלקות, און פאר דעם זאג איך אז איינס איז דא א טבילה, און איינס איז דא הערב שמש, איז אוודאי די לייכטערע, דאס איז די מעשר שני וואס דארט נאר דא מלקות, דאס זאג איך דיר זאלסטו וויסן טבילה אליינס איז גענוג, מה שאין כן ביי תרומה, דארטן פארלאנגט זיך הערב שמש, און פאר דעם האב איך דא טאקע געהאט צוויי פסוקים, און לכאורה יעצט בין איך מסודר, די לייכטערע גייט אויף מעשר שני, מער חמור'דיג דאס גייט פאר תרומה. רבא אמר, רבא זאגט, מען דארף נישט צוקומען די גאנצע סברות, דאס איז מער חמור'דיג, דאס איז שוואכער, איך וועל דיר פשוט מסביר זיין פונעם פסוקים. רבא זאגט, בלא מיתה עדיפא, נישט דאס וואס ברענגט ארויס אז טומאה איז מער חשוב, מער חמור ווייל ס'איז דא מיתה אין דעם, זאלסטו וויסן אנע דעם קען איך דיר אויך אויפווייזן אז תרומה איז זיכער דער וואס פארלאנגט הערב שמש. פארוואס? ווייל אפילו בלא מיתה עדיפא נמי לא מצית אמרת קענסטו אויך נישט זאגן אז מען זאל עס מאכן פארקערט. ווייל אמר קרא, ווייל די תורה זאגט אונז, נפש, דאס הייסט אז מען קוקט אריין אין די פסוק, וואס אונז האבן געזאגט די תורה זאגט אונז דארטן, כי אם רחץ בשרו במים, די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן, די מקווה אליינס דאס איז גענוג. זאגט רבא איך וועל דיר אויפווייזן אז דער פסוק רעדט פון מעשר שני, און דער פסוק קען נישט רעדן פון תרומה. דו ווייסט פארוואס? ווייל דער פסוק זאגט אונז נפש. די פסוק הייבט אן נפש אשר תגע בו. נפש שטייט נישט בני אהרן ווי מ'האט פריער גערעדט, דא שטייט דאס ווארט נפש, נפש באציט אריין יעדעם איינעם, און פאר דעם זאגט ער איזה דבר ששווה בכל נפש, וואס איז א זאך וואס איז שווה בכל נפש? א זאך וואס יעדער האט access צו דעם, הוי אומר זה מעשר, דאס איז די איינציגסטע זאך דאס איז נאר מעשר שני, וואס פארשטייט זיך דארפסטו עס עסן אין ירושלים, אבער די מינוט וואס ס'ליגט אין ירושלים און דו ביסט טהור, אוודאי מעגסטו עסן מעשר שני. און פאר דעם זאגט רבא, מען דארף נישט צוקומען צו קיין גרויסע לימודים, די תורה זאגט מיר דעם ערשטן פסוק דארטן וואס אונז האבן אויפגעברענגט, נפש. תרומה פאסט נישט אריין נפש ווייל אזוי אוודאי טאר נישט עסן תרומה, אויב אזוי פארשטיי איך, זאג איך דיר אזוי, ווען מען רעדט פון מעשר שני, ס'גענוג כי אם רחץ בשרו במים, ווען מען רעדט פון תרומה, ובא השמש, דו דארפסט שוין האבן הערב שמש. און אוודאי די מערסטע חמור'דיג דאס איז קדשי קדשים, אוודאי דארטן וכיפר הכהן, אויף דעם דארפסטו שוין האבן א כפרה, דו דארפסט שוין האבן די קרבנות וואס מען האט מקריב געווען. און פארדעם, אונז האבן בעצם אנגעהויבן מיט צוויי שאלות. אונז האבן אנגעהויבן פרעגן, אפשר קען איך מחלק זיין צו איינער וואס דארף יא ברענגען קרבנות צו נישט ברענגען קרבנות, וואס דאס דערווייל האט מען נאכנישט געהאט געענטפערט. שפעטער זענען מיר אריבערגעטאנצן צו א משנה וואס ברענגט דריי פסוקים, און די משנה ברענגט דארטן דריי פארשידענע דינים, איינמאל גענוג טבול יום, איינמאל גענוג הערב שמש, איינמאל די מקווה, איינמאל דארף איך האבן קרבנות, אויף דעם האבן מיר יעצט מסביר געווען, so די חלק האבן מיר געענטפערט, און אויף דעם לאמיר יעצט צוגיין צו די ערשטע שאלה וואס אונז האבן דא געהאט, ואכתי הני מילי היכא דלאו בר כפרה, וואס איך האב דיר פריער געפרעגט, און לאמיר דאס נאכאמאל ארויסשמועסן, אז דו קומסט מיר יעצט זאגן, מעשר שני פארשטיי איך, די תורה זאגט מיר זייער קלאר דארטן ונפש, און די תורה זאגט מיר זייער קלאר די מקווה אליינס איז גענוג, פיין דאס פארשטיי איך, אבער דו ביסט מיר יעצט געקומען זאגן לגבי תרומה, ס'איז גענוג ווען איך האב הערב שמש, ובא השמש וטהרה, יעצט איז אלעס מסודר. אויף דעם וויל איך דיר נאכאמאל פרעגן, דארט אין די פרשה האבן מיר דאך געזען אז מ'רעדט דארט פון איינער וואס האט נישט קיין כפרה, איינער וואס ברענגט נישט קיין קרבנות, און פאר דעם לאמיר דיר נאכאמאל פרעגן, ווען די תורה זאגט מיר דארטן ובא השמש וטהרה, האסטו מיר געזאגט יא מען רעדט דא פון תרומה, אפשר רעדט מען נאר פון אזא סארט מענטש וואס ער איז טמא אויף אזוי ווייט וואס ער דארף נאר האבן הערב שמש, קיין קרבנות דארף ער נישט ברענגען, און אויף דעם זאגט מען די תורה זאלסטו וויסן, ובא השמש וטהר. דו ביסט געגאנגען, דו האסט געטון אלעס, דו האסט געטון דיין מקווה, דו האסט געטון הערב שמש, מער דארפסט דיך anyway נישט טון, איז ווארט ביז די הערב שמש קומט אן, און דעמאלטס קענסטו טאקע עסן תרומה. אבל היכא דבר כפרה, אבער אפשר ווען דו ביסט א מענטש וואס דארף נאך ברענגען קרבנות. לאמיר זאגן דו ביסט א זב וואס דו האסט געזען דריי ראיות, דארפסט דאך נאך ברענגען קרבנות אויכעט. און אויב איז אפשר אין אזא פאל עד דמייתי כפרה. אפשר זאגט די תורה זאלסטו וויסן, ובא השמש, דאס נאר פאר דעם וואס דארף נישט ברענגען קיין קרבנות. אבער דו דארפסט ברענגען קרבנות, I'm sorry, ס'איז נישט גענוג דו האסט געהאט הערב שמש, ווארט אויף מארגן צו ברענגען דיינע קרבנות, און דעמאלטס ביסטו מסודר. און אויף דעם אמר אביי זאגט אביי, איך הער דיין טענה, אבער דו ווייסט וואס, לאמיר דאס פארענטפערן, און לאמיר דיר אריינברענגען נאך מער פסוקים. און אויף דעם זאגט ער, תרי קראי כתיבי ביולדת. לאמיר דיר ברענגען צוויי פארשידענע פסוקים, איינס האב איך שוין געהאט געברענגט, לאמיר דיר ברענגען נאך א פסוק, וואס דאס רעדט מען דארט פון די יולדת. יולדת פארשטייט זיך, לאמיר פשוט פארשטיין, די מציאות פון א יולדת איז, א פרוי וואס זי דארף ווארטן געוויסע טעג פאר זי קען זיך גיין טובל'ן, ווייסט מען דאך אז זי געהאט א זכר, ווארט זי, הייסט פאר די נאכט פאר די אכטן טאג, דעמאלס קען זי זיך גיין טובל'ן, שפעטער האט זי אזא טבול יום דין פאר די נעקסטע ביי א זכר פאר די נעקסטע פערציג טעג, ביים סוף פון די פערציג טעג גייט זי נאכאמאל אין מקווה, הייסט די נאכט פון די פערציגסטן טאג גייט זי אין מקווה, שפעטער ברענגט זי אירע קרבנות. אז זי האט געהאט א נקבה, דעמאלס איז אנדערשט. די נאכט פון די פופצנטע גייט זי זיך טובל'ן. זי האט יעצט אלץ א דין פון א פרוי וואס ווארט אויף הערב שמש ביז צו טאג אכציג. דאס הייסט זי ווארט 66 טעג אינמיטן, און שפעטער ביי טאג אכציג דעמאלס ברענגט זי אירע קרבנות. דאס הייסט זי האט א לאנגע הערב שמש period אינמיטן. פאר א מיידל איז דאס 66 טעג, פאר א יונגעל איז דאס 33 טעג. און אויף דעם זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, די יולדת וואס בעצם דו האסט א מקווה, האסט א לאנגע הערב שמש פון אסאך טעג, 33 אדער 66 טעג, שפעטער גייסטו זיך נאכאמאל טובל'ן, שפעטער דארפסטו ברענגען דיינע קרבנות. זאגט מיר די תורה דארטן, כתיב שטייט אין פסוק, עד מלאות ימי טהרה. זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, דו ווייסט ווען דו ביסט טמא? ביז עד מלאות ימי הטהרה, ביז צום אכציגסטן טאג ווען דו האסט געהאט א נקבה, ביז צום פערציגסטן טאג ווען דו האסט געהאט א זכר. און כיוון שמלאו ימי טהרה, וכיוון שמלאו ימיה, אבער איינמאל ס'קומט אן די טאג די טאג פערציג, אדער טאג אכציג קומט אן, דעמאלס טהרה, זאגט מען תורה זאלסטו וויסן, ס'איז מלאות ימי הטהרה, דארפסט שוין גארנישט מאכן, ס'איז אנגעקומען טאג פערציג, ס'איז אנגעקומען טאג אכציג, דו ביסט מסודר יעצט, דו ביסט שוין טהור, עפעס א געוויסע טהרה האסטו יעצט באקומען א פרישע זאך. וכתיב, אבער למעשה איז דא נאך א פסוק, וואס די פסוק זאגט אונז, וכיפר עליה הכהן וטהרה, די תורה זאגט פאר די יולדת, ברענג דיינע קרבנות, וכיפר עליה הכהן וטהרה. דאס הייסט ס'פעלט נאך אויס עפעס א געוויסע פעולה דא. און אויף דעם וויל איך פארשטיין הא כיצד, איז דאס נישט קיין סתירה די צוויי פסוקים? איינמאל זאגסטו מיר עד מלאות ימי טהרה דאס איז גענוג, האסט געציילט, די טאג איז אנגעקומען, גארנישט דארפסטו טון, יעצט ביסטו טהור. ווייטער נאך א פסוק זאגט מען ניין וכיפר עליה הכהן וטהרה, מען דארף עפעס טון דא פאר זי, ערשט דעמאלס איז זי טהור, און הא כיצד ווי גייסטו עס מסביר זיין? תירוץ איז, כאן לתרומה, כאן לקדשים. ווען די תורה זאגט מיר עד מלאות ימי טהרה, רעד איך דא צו א פרוי, איך ווייס דו דארפסט נאך ברענגען קרבנות, איך ווייס נישט גענוג נאר דעם ציילן, עפעס דארף קומען נאכן ציילן, אבער זאלסטו וויסן עד מלאות ימי טהרה דעמאלס ביסטו שוין okay דו ביסט טהור. און פאר דעם זאלסטו וויסן, וואס הייסט דו ביסט טהור? אה, ביסט טהור פאר אזוי ווייט אז דו מעגסט שוין עסן תרומה. און כאן לקדשים, ווען די תורה זאגט מיר ניין ניין ניין, דו דארפסט נאך עפעס גיין טון, ברענג א כפרה, ברענג קרבנות, אה, דא רעד איך לגבי קדשים. און ממילא זעה איך דא א פרוי וואס זי איז מחוסר כיפורים, א פרוי וואס דארף טון א פעולה, זי דארף ברענגען קרבנות כדי צו ווערן טהור, און פארט זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, עד מלאות ימי טהרה, ס'איז גענוג, צייל, ביסט אנגעקומען צו דעם דיין הערב שמש, דאס הייסט, ביסט אנגעקומען צו טאג פערציג, ביסט אנגעקומען צו טאג אכציג, ביסט מסודר, דו מעגסט יעצט עסן תרומה. זעה איך דא אויך די זעלבע דין, אז א פרוי וואס איז טמא, און זי איז א מענטש וואס איז מחוסר כיפורים, קרבנות האט גארנישט איינגעלייגט מיט טהרה צו גיין עסן תרומה. און פאר דעם זאג איך דיר זאלסט וויסן יעדער איינער וואס איז א טמא'נער מענטש, טמא אויף אזוי ווייט, ער דארף נאך גיין ברענגען קרבנות, זאגט דער רבי, ס'איז פיין, דו האסט נאכנישט געברענגט דיין קרבנות? נישט געזארגט, ס'איז פיין. אוודאי דארפסטו האבן דיין מקווה, אוודאי דארפסטו האבן דיין הערב שמש, נאכדעם וואס דו האסט עס געהאט לגבי תרומה, יעצט ביסטו okay און דו מעגסט שוין עסן תרומה. נאר אויף דעם קלערט די גמרא איין מינוט, ואיפוך אנא, אפשר דריי עס איבער, און אפשר זאג אזוי, ווען די תורה זאגט מיר עד מלאות ימי טהרה, אלע דארטן רעד איך אין קדשים. ווען ס'קומט צו קדשים, גיי ציילן, ווארט דיינע פערציג טעג דיינע אכציג טעג. קרבנות? ניין ניין, קרבנות איז נאר פאר תרומה. ווער זאגט דיך אז קדשים דארף איך ברענגען קרבנות? פאר תרומה גענוג נאר די ציילן. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, ווייטער מסתבר קודש חמור, ס'איז מסתבר אז קודש איז מער חמור, שכן, ווייטער ברענגט ער דא א סימן. פ' נ' ק' ע' כ' ס'. וואס מיינט דאס? פיגול, נושא, עס ווערט אנגערופן א קרבן. ס'איז א פראבלעם פון מעילה, ס'איז דא כרת, א פראבלעם פון אונן, דאס הייסט געוויסע חומרות וואס קודש האט מער. אויף דעם זאגט די גמרא ניין אדרבה תרומה חמירא, אפשר וועל איך דיר זאגן תרומה איז מער חמור'דיג, שכן מ ח פ ז, דא מיתה בידי שמים דארטן, דארפסט האבן א חומש, מ'קען עס נישט פודה זיין, ס'איז אסור לזר. און אויב אזוי קומט אויס, פון איין זייט זאגט מען די תורה זאלסטו וויסן, ס'איז גענוג ווען דו ציילסט דיינע טעג. פון די אנדערע זייט זאגט מען תורה ניין ברענג דיינע קרבנות. האסטו געוואלט זאגן לגבי קודש דארף איך האבן קרבנות, לגבי תרומה גענוג נאר צו ציילן, אן צו קומען כאילו צו הערב שמש. ווער זאגט אפשר מאך עס פארקערט? און אויף דעם זאגט ער ניין ניין ניין, זעסט דאך ס'האט חומרות קודש. אויף דעם זאגט מען ניין, איך זע דאך פון די אנדערע זייט אז תרומה האט חומרות. אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין, הנך נפישין, די חומרות פון קודש זענען מער, און ממילא אז איינס דארף איך ווארטן ביז נאכן קרבנות און איינס נאך הערב שמש, אוודאי וועט איך זאגן די מער חמור'דיגע ער דארף ווארטן לענגער ער דארף ווארטן ביז נאכן קרבנות. רבא אמר, רבא זאגט, דלא הנך נפישין נמי לא מצית אמרת, איך דארף נישט גיין ציילען דאס האט אזוי אסאך דאס האט אזוי אסאך, דאס האט פיר דאס האט זעקס, איך דארף דאס נישט צוקומען דערצו. פארוואס? ווייל איך וועל דיר זאגן זייער פשוט. אמר קרא, די תורה זאגט אונז ביי יולדת זאגט מיר די תורה וכיפר עליה הכהן וטהרה. דאס הייסט, אונז האבן דאך געהאט אונזערע פסוק וואס די תורה זאגט אונז דארטן, זי דארף ברענגען אירע קרבנות, נאכדעם וואס זי געברענגט אירע קרבנות, דעמאלס וטהרה. קען איך אבער מדייק זיין מכלל שהיא טמאה. דאס הייסט, די פרוי וואס איז א יולדת, פאר זי געברענגט אירע קרבנות, זי האט נאכנישט קיין הונדרעט פראצענטיגע טהרה, יא מ'קען קלערן אנדערע זאכן מעג זי אנהייבן צו עסן, אבער דאס איז כולי עלמא מודה, ווען די תורה זאגט אונז וכיפר עליה, און ערשט דעמאלס וטהרה, מיינט דאך אז עפעס א געוויסע טהרה פעלט ביז זי ברענגט די קרבנות. זי האט נאך א דין טומאה אויף זיך. נו, אויב האט זי נאך א דין טומאה אויף זיך, קען דען זיין אז זי זאל יעצט גיין צורירן צו תרומה? קען, sorry, קען דען זיין אז זאל יעצט גיין צורירן צו קודש? ואי סלקא דעתך בקדשים, אז דו האסט יעצט א ספק צו זאגן, איך האב דא א פרוי וואס זי וויל עסן קודש, זאגט מיר די תורה עד מלאות ימי טהרה, אז זאלסטו וויסן לקדשים, האסט געענדיגט דיינע פערציג טעג, האסט געענדיגט דיינע אכציג טעג, איך ווייס דו האסט נאך א נאמען טמא אויף דיך ווייל דו דארפסט נאך ברענגען דיינע קרבנות, אבער ס'איז גוט, איך ווייס מיט דיין נאמען טמא, זאלסטו וויסן דו מעגסט יעצט אנהייבן צו עסן קודש. תרומה? ניין ניין ניין, אויף דעם דארפסטו ווארטן ביז נאכן קרבנות, אבער קודש יא, אזוי ווילסטו זאגן? זאגט ער עס קען נישט זיין, ווייל איקרי כאן ווייל אונז ווייסן דאך די תורה זאגט דאך, והבשר אשר יגע בכל טמא לא יאכל, די תורה זאגט מיר דארטן, והבשר אשר יגע בכל טמא לא יאכל, קומט דאך אויס, די תורה זאגט מיר זייער קלאר ווען עס קומט צו קדשים, נישט קיין חילוק וואס ווי און ווען, דו האסט א טיטל טמא אויף זיך, זאלסטו וויסן, והבשר אשר יגע בכל טמא לא יאכל. און אויב אזוי קען נישט זיין ווען די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן, עד מלאות ימי טהרה, פאר קודש. ניין, זי האט נאך אוודאי א שם טמא אויף זיך, און אלס שם טמא אוודאי מעג זי נישט עסן קיין קודש. אלא שמע מינה, אלא אוודאי זאג איך דיר בתרומה, ווען די תורה זאגט מיר עד מלאות ימי טהרה, זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, ווען דו האסט געענדיגט דיינע פערציג טעג, דו האסט געענדיגט דיינע אכציג טעג, צו א certain extent ביסטו געווארן טהור, א טיטל טמא האסט נאך עפעס אויף זיך ווייל דארפסט נאך ברענגען דיינע קרבנות, אבער דאך א געוויסע טהרה האסטו שוין אויף זיך, לגבי וואס? לגבי תרומה, ווייל קודש קען עס נישט זיין, ווייל דאס ווייסן מיר בכל טמא יעדע זאך איז אסור ווען עס קומט צו קודש, אבער תרומה דאס קען איך דיר יא שוין מתיר זיין, און אויב אזוי ווייס איך יעצט אויכעט. די פרוי וואס זי דארף ברענגען קרבנות, און זי האט טאקע א העכערע סארט מדריגה פון טומאה, און עס מוז נישט דווקא זיין א פרוי, עס קען פונקט זיין אזא זב וואס האט געזען דריי ראיות, ער דארף ברענגען זיינע קרבנות, די מצורע וואס דארף ברענגען זיינע קרבנות, איך ווייס, דו האסט נאך עפעס א outstanding task, אבער זאלסטו וויסן, און לאמיר עס קלאר אדורכגיין, נאכדעם וואס געווען אין מקווה, מעגסטו עסן מעשר שני, נאכדעם דו האסט געהאט הערב שמש, מעגסטו גיין עסן תרומה, נאכדעם וואס דו האסט געברענגט דיינע קרבנות, יעצט מעגסטו גיין עסן קרבנות, מעגסטו עסן קדשים. אוודאי א מענטש וואס האט נישט קיין קרבנות וואס ער דארף מקריב זיין, ער האט א שוואכערע מדריגה פון טומאה, ווי לאמיר זאגן א זב וואס האט נאר געזען צוויי ראיות, אוודאי נאכדעם ווי דו האסט געמאכט דיין טבילה, האסט געהאט הערב שמש, סיי פאר תרומה און סיי פאר קדשים ביסטו צוריק okay מעגסטו עסן. מתקיף לה רב שישא בריה דרב אידי, פרעגט רב שישא בריה דרב אידי, ומי מצית אמרת תרומה כתיבא הכא? איז דאס טאקע אמת? אונז קען מען זאגן דא ביי יולדת זאגט מען די תורה עד מלאות ימי טהרה באציט זיך אויף תרומה די תורה געבט א היתר פאר א פרוי וואס זי דארף נאך ברענגען קרבנות זאלסטו וויסן יא יא האסט געהאט אן הערב שמש דו האסט געציילט און לאמיר נאכאמאל דערמאנען די פערציג טעג אדער די אכציג טעג ווען איך ענדיג די פערציג טעג איך ענדיג די אכציג טעג כאילו פאר די פרוי ווערט עס אנגערעכנט סוף פון די כאילו הערב שמש פאר זי און אויף דעם זאגט ער קען עס דען זיין והתניא אונז האבן דאך געלערנט, דבר אל בני ישראל, די תורה זאגט אונז דארטן, דער פסוק רעדט דאך פון יולדת. לאמיר א מינוט אנהייב קוקן די אנהייב פון די פרשה פון יולדת, זאגט מיר די תורה, דבר אל בני ישראל. וואס מיינט דבר אל בני ישראל? אין לי אלא בני ישראל. זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, דבר אל בני ישראל, זאלסטו וויסן א פרוי וואס זי גייט האבן א קינד ווערט זי א טמא'נע פרוי. אבער אל בני ישראל איז משמע דווקא בני ישראל, אידישע קינדער. אבער פרעג איך דיך, גיורת, א פרוי וואס איז א גיורת, זי געהאט א קינד, אדער שפחה משוחררת, אדער א שפחה וואס האט זיך געווארן משוחרר, ווייטער האט זי בעצם א דין ווי א איד, אבער דאך זי איז א שפחה משוחררת, מנין פון ווי ווייס איך ווען זיי האבן א קינד אז זיי ווערן טמא? און אויף דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן תלמוד לומר האבן געלערנט דארטן די תורה זאגט אונז אין יענעם פסוק אשה זאלסטו וויסן א פרוי אשה איז נכנע על יעדע איינעם און פון דעם לערן איך פון דעם זאלסטו וויסן איך מיין סיי געהעריגע אידן סיי גיורות סיי שפחה שנשתחררה די אלע ווען זיי האבן א קינד זאלסטו וויסן ווערן זיי טמא דאס איז ווי די אנהייב פון די פרשה פון יולדת. איז לאמיך נאך קורץ מאכן וואס שטייט דא. איין פסוק איז געשטאנען פריער, אז די פסוק זאגט אונז דארט אין די פרשה פון יולדת עד עד מלאות ימי טהרה, זאג איך דיר זאלסטו וויסן, האסט געהאט א קינד יעצט, דו דארפסט נאך ברענגען דיינע קרבנות ס'איז פיין, פערציג טעג איז אדורכגעגאנגען, אכציג טעג ביי נקבה איז אדורכגעגאנגען, ס'איז פיין דו מעגסט יעצט עסן תרומה. ווי קען זיין דארטן רעדט מען בכלל פון דעם? ווייל אז די תורה הייבט אן צו רעדן בני ישראל און איך include יעדער איינעם, דאס מיינט, אידישע קינדער, גיורות, שפחה שנשתחררה, פרעג איך דיר ואי סלקא דעתך בתרומה, ווילסט מיר זאגן אפאר פסוקים שפעטער רעדט מען דארט פון תרומה, גיורת ושפחה, א גיורת אדער א שפחה שנשתחררה, עפעס בנות מיכל תרומה נינהו, קען זי דען עסן תרומה? ווי קענסטו נעמען דעם פסוק און זאגן אה מען רעדט דארט פון תרומה, ווען לכאורה מען קען נישט רעדן פון תרומה, ווייל תרומה איז נישט א זאך וואס יעדער איינער קען רעדן, נישט יעדער איינער קען עסן תרומה, נישט יעדער איינער האט access צו תרומה, א בת כהן צו א אשת כהן זיי מעגן עסן תרומה, אבער אוודאי נישט קיין גר, אוודאי נישט קיין שפחה שנשתחררה וואס זיי מעגן קיינמאל נישט חתונה האבן צו א כהן, קען זיי קיינמאל נישט צוקומען צו תרומה, אבער די תורה include זיי אלע, און אויב אין אנהייב די תורה include זיי אלע, מיינט דאס אז אלע following פסוקים זענען זיי אויך included, און תרומה האבן נישט קיין access צו, קען די תורה נישט זאגן אה זאלסטו וויסן אז די מות אז מלאות ימי טהרה, וואס? תרומה? מען רעדט נישט פון תרומה ווייל מען האט דא פרויען וואס קען בכלל נישט עסן קיין תרומה. אמר רבא זאגט רבא ולא, וואס ווייל מען הייבט אן מיט דבר אל בני ישראל, און זאגסט מיר אשה יעדע סארט פרוי, including די גיורת, including די שפחה, און וועגן דעם קען מען נישט שפעטער רעדן פון תרומה, זאגט ער ווייסטו וואס, לאמיר דיר ברענגען נאך א פסוק דארט אין די פרשה פון מצורע. הייסט די פרשה דארטן וואס מ'רעדט פון האבן א קינד פון יולדת סיי והא כתיב דארטן שטייט דאך אין פסוק בכל קודש לא תגע שטייט דארטן אין פסוק בכל קודש לא תגע און אויב אזוי וואס הייסט בכל קודש לא תגע לרבות התרומה בכל מיינט זאגן זאלסטו וויסן אויף יעדע זאך including תרומה אבער ווייטער אז דו קומסט מיר זאגן איין מינוט תרומה קען דאך נישט רעדן צו יעדעם איינעם ווייל נישט יעדער איינער קען עסן תרומה ווי קומט אריין דארטן תרומה? אבער די ברייתא זאגט מיר קלאר זאלסט וויסן בכל קודש, בכל לערנט מען צו און לייגט מען צו די תרומה. אלא מאי, אלא קרא מילי מילי קא חשיב. איז אוודאי ביסט גערעכט דארטן, ס'דא זאכן וואס apply ען יא צו א שפחה, זאכן וואס apply ען יא צו א גיורת, און זאכן וואס נישט. און הגם טאקע די פרשה דארט פון יולדת הייבט זיך אן מיט דבר בני ישראל, וואס לכאורה רעד איך צו יעדעם איינעם, זאג איך דיר זאלסטו וויסן, איך רעד צו יעדעם איינעם, אבער נישט לגבי יעדעם דין. דא קומט איך יעצט ברענגען דינים וואס האט צו טון מיט יולדת. א חלק פון דיני יולדת איז אז א פרוי ווערט טמא. און גראדע דאס האט א שייכות צו יעדעם איינעם, נישט קיין חילוק ביסט א בת ישראל, ביסט א גיורת, ביסט א שפחה, יעדער האט דעם דין. אנדערע דינים וואס איך גיי דיר יעצט מסביר זיין איז טאקע נישט צו די אלע וואס שטייען דארטן, ווי למשל אין דין בכל קודש לא תגע. דאס האבן זיי טאקע נישט קיין access, זיי האבן בכלל נישט קיין תרומה. און פאר דעם זאגט ער זייער קלאר, די פרשה דארטן רעדט פון יולדת, און די פרשה רעדט אמאל יא צו יעדעם איינעם און אמאל נישט צו יעדעם איינעם. און אויב אזוי לאמיר צוריק גיין צו ווי אונז האבן אנגעהויבן, ווען די תורה זאגט מיר, זאלסטו וויסן, עד מלאות ימי טהרה, מיינט די תורה דיר צו זאגן, איך רעד דא לגבי תרומה, ווען א פרוי וואס האט געהאט א קינד, זי איז א פרוי וואס דארף נאך ברענגען קרבנות, אבער עד מלאות ימי טהרה דעמאלס מעג זי שוין אנהייבן צו עסן תרומה. זי האט געהאט די אכציג טעג, זי האט געהאט די פערציג טעג ביי א זכר, די מעג שוין עסן תרומה. און דאס איז נישט נאר ביי זי, יעדע איינער וואס איז מחוסר כיפורים, יעדע איינער וואס דארף נאך ברענגען זיינע קרבנות, אפילו האסט נאכנישט מקריב געווען דיינע קרבנות, האסט געהאט הערב שמש, דערנאך מעגסטו יעצט גיין עסן דיין תרומה. און פאר דעם לאמיר עס צוזאמשטעלן יעצט. ווען ס'קומט צו מעשר שני, מאך דיין טבילה, נאכן טבילה גלייך קענסטו עסן. ווען ס'קומט צו תרומה, ווארט פאר דיין הערב שמש, נישט קיין חילוק דו דארפסט נאך ברענגען קרבנות נישט קיין קרבנות, ס'איז פיין תרומה, מעגסטו עסן נאך הערב שמש. און פאר יולדת האבן געזאגט די הערב שמש ענדיגט זיך נאכן טאג פערציג ביי א זכר, נאכן טאג אכציג ביי א נקבה. און אוודאי פאר קדשים, דארטן מוז איך גיין ווארטן ביז איך האב מקריב געווען די קרבנות, אויב האט זיך אויסגעפעלט אז מען דארף ברענגען קרבנות.